be ʒaamani puuni ka lan galindili, ka chɛ yɛla pam beni ka nir naan yɛli li. Saha shɛŋa beni ka nir daa yɛn gbaai polo. Jilima ni jilima yɛn nyɛla o mini tiŋgbani tani ŋɔ sunsuni, hal ka polo ŋɔ ti leb o dini. Tɔ amaa lihimi ti ʒaamani ŋɔ, man niriba di tab nyɛvuya domi pali ti zuɣu. Tɔ a yɛli ni n yɛtɔɣa ŋɔ bi niŋ yɛlimaŋli, yin doli ma na ka ti lihi Dagbanli sinii palli ŋɔ, di yuli m-booni Katari. Sakora yi kpɛrilaannim be silimiin tiŋa ka yɛli ni o bo polo zali ba. O daa bombola polo maa luɣili kam zaa sa bonje hali ka di ti zaya ni o dim ninkuri ŋɔ mini o paɣa ŋɔ nyɛvili ka fa polo maa yaa bɛ sani n-naan zaŋ ti o yi kpɛrilaannim la domi bɛ ni tooi laɣi shɛli la na o pun di li mi naai. O mi ku tooi yɛli ba ni o bi nya polo. Ashee nir yi ku a ma kamani a gba kurila o ma kuligi ni. O ni ku shɛba ka deei polo ŋɔ bipuɣiŋga yuli booni Katari nti yiɣisina n-yɛli ni shee ka o bɔhi biɛri. No, Boga, you must say it. You see, a ni o ni yɛra maa, bia ŋɔ maa ti yu o pam. She's our lovely daughter. And di yi niŋ ka ninsala, if someone venture, if someone venture ka niŋ bia ŋɔ binshɛɣu din bi tuhi, in fact, you see, we're gonna kill you. Alibarika solɔɣu ni bi zibigiri baŋgu la zuɣu, soli maa daa kuli neemi ti Katari ni o zab o laamba mini o fali ŋɔ zuɣu. Domi di ŋmanila suliga yi to zɔŋ bia, kuŋ din ŋme tiŋa ma dini yɛn ŋme zuɣusaa. Sinii ŋɔ yuli m-booni Katari. Katari. Ni ni nyɛ poli shɛli maa, poli shɛli ni bɔri ni n zaŋ lɛbi ya ŋɔ maa. Di nyɛla polo maa ŋuna anabi. That's good, that's good. So yi paai Ghana na? Allahu Akbar. Okay, boga boga. Ŋɔ Naawuni chɛ ka bɛ yɛtɔɣa maa ka m yɛli ni, Dama silimiiŋ ti yɛli ni I will be back. Ban bɔri Qatar saali ni bɛ ti kɔhi di be suɣulo Sakora Production shitɔɣu maa ni, Lamashɛɣu pali daa ŋɔ zuɣu, o sani maa ka a yɛn yaɣi ka naan paai Radio Justice. To amaa Haji Juman shitɔɣu ni Ataya Base di beni, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ shitɔɣu ni di beni, Zaan Suma Production sani Abaabuu di lahi beni, Katari. Yɛlli din niŋ ka nyin yɛli naa ni ʒi n-nyɛla, di pa shɛli ka di ti nyɛla di buwɔi dali m-bala. Tɔ amaa yɛlli ŋɔ din daa yila di ko, domi saha n-daa paai ni kali tum tuma kaman din pun tumdi shɛm, ka kali maa zaɣisi tumbu. So n-tum birigi kali maa bee? Bee so m-bi tum o tuma viɛnyɛla? Zimboo nyɛla tiŋ naa ŋun dɔɣi bidibisi ata pɔi ka naan ŋmaligi, ka yino la daa chaŋ ti dolila paasita ni o bɔhim ka kpahim dunia din yɛn chɛ ka o ba ŋmaligibu nyaaŋa ka o ni tooi piri o ba namda, ka yino la mi chaŋ ti doli afa ni o kpahim ka baŋ dunia o ba kalinsi nyaaŋa ka o ni tooi piri o ba namda. Ŋun pahi ni nyaaŋa la daa chaŋ ti dolila Dagbaŋ doo ni o gba kpahim ka baŋ dunia din yɛn chɛ ka o ba ŋmaligim nyaaŋa ka o tooi piri o namda la. Lahaʒibisi maa m-bɔŋɔ, Tiŋ naa ŋɔ ni ka naai, di zami ni kuŋŋmani ŋɔ gbaai bidibisi ata ŋɔ puuni yino ka o piri o ba namda, ka kuŋŋmani maa zaɣisi bɛ zaɣ yino kam gbaabu. Suɣilo Sakora Production. O yihirila Dagbanli sinii palli ŋɔ na ka boli li kuŋŋmani. To nyin ni nya ka di niŋ lahaʒibisi maa, lahaʒibisi na be tooni. Domi kuŋŋmani ŋɔ yɛn chaŋ ti gbaai la jɛrigu jɛrigu ŋun be naa ŋɔ sani ka pa o bidɔɣiro la, ka yɛlli ŋɔ ti ŋmani bo? Kuŋŋmani. Kuŋŋmani. M mi ʒi shɛli shɛli ni ʒiya ŋɔ maa zuɣu bɛ gba yi bɔra ni bɛ nya alibarika ka sa ti ʒi ni ʒi shɛli ŋɔ maa. Ban jɛmmi ma ka jɛm samban ni ninkura. Dagbamba mi n-yɛli ni bia yi bi deei ninkurigu zuɣu ŋmaa, o ku tooi deei o nuu ŋmaa. Ya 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 maŋ yi ti yi ŋɔ tashi ŋɔ nakɔŋ ŋɔ ka ŋun kee kɔhi bingbali maa chi. A cham na jɛrila. A chama. M ba wulana, chɛliya ka ti bo tiŋ naa bidɔɣirisi shee ka o pahi ti ʒii o maa ni, ka ti labi ʒili ŋmani maa ka di bo yiŋ o lan shee. Kuŋmani. Kuŋmani. Ban bɔri sinii ŋɔ saali ni bɛ ti kɔhi chaŋ Suɣulo Sakora Production shitɔɣu maa ni. Lamashɛɣu pali daa ŋɔ zuɣu, o sani maa ka a yɛn yaɣi ka paai Radio Justice. Di be Haji Juman shitɔɣu ni kɔhira m-be Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ka be Zaan Suma Production, Kuŋmani. Kuŋmani. Yɛn kana ti nya m-bala niŋgbuna maa ni chi. Alhamdulillah. Yala a ku zaŋ mɔɣu maa na ka ti kpaari ka n suŋdi ka neei nimaani chɛli maa ni o yiko ni ka o ka dee ka ganda biɛla biɛla. Ni kpɛ ŋɔ n ti niŋ dagba doo ŋɔ. Ka chɛ ni ku niŋ daba ayi maa Alhamdulillah. Ŋɔ nyɛ ka ŋɔ la soochi ka dama zuŋɔ maa tooi yɛla. Oi. Lala zuŋɔ gba bia ni kpahi jɛra gungɔŋ niŋ ma gba oi. Naan daai naan yi kuni. Naawuni beni. Daadua ku nyɛ Naawuni bahi ku di lɔɣu. Oi ka chɛ din yi ba wulilɔɣu maa ni vuli shɛli maa. Oi. N chani ka n gba n-tɛhiri tɛha biɛribiɛri ŋɔ maa. Amaa ni ku n ku a ni ku zaŋ mɔɣu maa na ka ti kpaari li maa ɛɛh. Amaa ti di naba maa na bi tuui gba amaa. Kpɛm maa mi ni yɛli shɛm zaŋ chaŋ di naba ti yɛn tuui n-tɛha ti gba ni paɣi Naawuni o ni yɛli shɛm m-bala. Tɔ m ba, a ŋuna n-kuli yɛn be n kuli nya a daalaafee ni man suhusuɣili a ni be sani. Ʒini ka n Sagan. M ba. Yɛlimaŋli n-yɛra ka di wahala niŋ n pam. Dama di yi kul lihira m-baŋ ni bɛ ninvuɣ mali n-nya nti di dɔɣim maa ŋuna naa m-bi larigi ma bidibisi maa. Bipuɣimbila kam bala. A mi niŋsim ŋɔ maa, a ku lihi ma ŋɔ kaman nir ni lihiri nir ba shɛm. N gba mi ka ni yɛn yɛl a shɛm. N mi a ni mali nia shɛli ka jɛm ma maa. Ti gba nyɛ pɔhim biɛla. A ni ku niŋ li maa, n gba mi a ni bɔri shɛli. Naa yi yɛn ni n zaŋ fushee na ti a, n zaŋ ti a. Di naan yi ti, n zaŋ ti a. Dama di yɛn niŋ o ni paɣa. Din beni m-bala. Daba ayi n bi vuri luri puli ni a niŋgbuna ŋɔ maa ka wula pumpɔŋɔ di bɛ wula tibiti wumpaɣa. Di pun bɔrimi gba ka ka di ni yɛn tam bia na ka a ti di a ti kpɛma ni shɛm to amaa yi ti biɛhigu ŋɔ ka zuɣusim ni lahi nyɛli daŋ ka o ba Doo ŋɔ maa n yɛri binyɛri shɛŋa di bi pari ma zaa. Wula ka chuɣu maa a ŋmahi yɛma pam. Ni ku su binshɛ shɛli, nyini n-su li. N dapali ka n yɛra, Fusheena mini Sagani zuɣu ka n lee bɔri ni n zaŋ ba n-gbubi li. Ka niŋgbuna lan be wa. Kpɛbu maa na di niŋ ma nyaɣisim pam. Sakani o dim wahala pam. Hussein mi zuɣu ka o diri wahala ŋɔ. N-nyɛ doo ŋɔ maa. Ni nyari shɛm maa, o niŋdi ma nyaɣisim zaŋ. N di yino m-beni. Naan yu ka nyɛvili maa na beni n-chaŋ bakɔi dibaayi nyaaŋa tɔbu shee na m-be ti sagani. M mi bi paai di saha yaa n zaŋ di zaaha niŋ a bahi ni ka a lihi ka amiliya maa ti niŋ. Naa, naa ni yɛli shɛm amaa ka ka ŋun biɛri n-kpira. O pa ŋun yɛn kpi. Daa n fara m ba nyɛla ŋun yɛn nya alaafee. Domin ti zaaha ŋɔ maa daa dua nyam ni a beni nya ti niŋ ti shee ni a biɛhigu ni yɛn chaŋ shɛm. Ti bi suhiri Naawuni a kani. Naawuni mi ni ti alaafee m ba. Yuri ka a ti yɛli a Dahinshɛli kam yuri ka a ti yɛli ka a yi daŋ kam ka a wuli ba. Alhaji. Di yuli ni de ni ti nya niŋgbuna maa ni be shɛm maa n chaŋ ti nya n kpɛm ŋɔ maa lee zaŋ niŋgbuna maa lahabali zaŋ ti o. N kana ti nya shɛli din niŋ ma nyaɣisim zuŋ ni chaŋ ti nya o. Fusheena ka wula ka a kana n-ti ku fɔhi ʒiya lala? Boli muɣisa. Ka daa bɔri ni a yi naai bɛ mi di muɣisi. Wula ka yɛn niŋ baŋ din be a suhu ni? Di daŋ ku mi din muɣisi a bi yɛli n-wuhi zuɣu ka n tɛhiri ni tooi baŋ. Eh? M ba ni ku kani hal ni zuŋɔ, bɛ chira a la m-bala. Ka amiliya maa yɛtɔɣa, a lahi nya ka naa garigi di yɛtɔɣa. Ma bi di simsi ni ŋ-ŋɔ saha zaa ka ka tiri mi amiliya maa din yɛn niŋ shɛm bee ka n di pun be a yiŋa. Baŋsiɣu, a mi ni a yɛn yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ ŋuna, a yɛlimaŋli ku pumi. To amaa ninkura ni bala maa, bɛ yi niŋdi bɛ yɛlli kam, bɛ niŋdi li mi guhiri saha. M mi ni o mali di nimmɔhi, o ni na bi yɛli shɛli maa saha ka o guhiri ma. N ŋun na bela di shiri malibu ni. Din muɣisi ma pahi, a niriba maa, ban leei a ba piri maa, n ni kana yiŋa saha shɛli kam, kaman o yuundi ma, di bi ŋmani o mali nia viɛla shɛli zaŋ ti ma bee n-zaŋ n-kpa m mini a biɛhigu maa polo. A ni yɛli shɛm maa, a nya li mi, di pala a wummi. N gba nya ka m ba piri ka suhupiɛlli zaŋ ka m mini a biɛhigu polo. Tɔ amaa, man ni mi shɛm, Naawuni yi zali yɛlli, ninsal ku tooi yiɣisi li. Nyin zaŋm o suɣilo. Dindee ni ku niŋ ka a laamba bɔri ma, ka a gba bɔri ma ŋɔ maa, suɣilo ka a yɛn zaŋ. Naawuni ni ʒili m mini. Shira, di chɛ ka ban yɛla muɣis a. Amii. Wula ka a yɛl o? A yɛl o ni a ka yi dama. Ka zaŋ li niŋ diɛma n-diɛmda boo? A yi ʒimi o diɛmdi ma maa, o di yɛrimi ka diɛm ma diɛma ka o diɛm maa, ka n gba diɛm o labisi. Diri m-be a suhu ni. Wula mi yɛn diɛmda? Ŋun nimmɔhi zaa ka o niŋ ka yɛri a maa. Ka a ku tooi yɛl o yɛlimaŋli, ka yɛl o ni a ka yidana. Maa mi be sagani hali, a mi ka o bi deera. Ka o bɔhiri a ka a ku tooi yɛl o ni a mali yidana, ka yɛli ni a ka nɛma dami n-zuɣu ti ma n-jɛri vari. Pumpɔŋɔ dabba yaa ban bi ʒi diɛma, ŋun nimmɔhi zaa ka o zaŋ yɛla maa hoo o nimmɔhi zaa m-bala. A nya di yi ti ku ʒiri yɛtɔɣa na, nyama, nyin yihimi n nua. A gbaai a dami n zuɣu n-ti ma n-jɛri vari. N zuɣu a daŋ a tarinsi pihibu pam. Man ni yɛl a shɛm m-bala. Ka yɛtɔɣa ŋɔ nyɛ bɔ ka a yiɣisir a zuɣu ka mihir a Din nyɛ nini? dini, ma din ka m pi daŋ di ti ku yɛn ʒi yɛtɔɣa shɛli, nyin ku yihimi n nua ni di ku baŋ ni ŋɔ ka a yɛn niŋ, n naan ku ʒi a nakpara yɛri ŋɔ maa. M bi mi ni ŋɔ yɛtɔɣa ka a yɛn ʒi maa. O ni yɛl a ka a ku tooi yɛl o yɛlimaŋli ka ŋmaligi. N zo ka yɛn ŋmaligirimi ka chɛri ma. Nyama n zo zani maa. Richie Naawuni deei suhu. Ameen. Shɛli n daa be silimiin tiŋ maa polo ka a dee a yɛli ni n kuli n na ni domin di bi tu ni m be ni hali ti kpuɣi silimiin paɣa. To di mi ni niŋ ka m paana maa sɔhi maa n saa bi biɛli yi kpɛrila maa ka ti chaŋ kpari yɛli maa. To yɛlimaŋli n sa nyɛ bi so ka o salichi bia maa o veeni zuu wari biro. A ni sa tɔɣɔ? Pasi. Nima n nyɛ zaa n nyɛ niŋgbuŋ kom. N-nyɛ nina. Ayi! Salichi o yi la ŋuna, a kɔba ni zaa kpirim. Wa? Eeh. Oi. Eh, ka zabbu o ka o yɛli ma ni o yuli Fusina. Fusina. Ka a zahimbu puuni bee a kpahimbu puuni, a sa tooi bɔhi o zaŋ kpa o doo yili ʒii polo. Eeh bɔhibu ŋuna n sa bɔhiya. Tɔ. Eeh n sa bɔhi o maŋ maa ka o yɛli ma ni aai. Ni shɛli kani? Aai. Ni o ka yi dana? Ni so nuu bi pa o zuɣu. Eeh yi ka n labi bɔhi yɛltɔɣa shɛli. Tɔ. Eeh a suhu gbaagi o? Woi! Salichi suhu yi di bɔra n di yɛn bɔɣimi ka a nya o ni tabi n suhu shɛm. Ɛɛn. Wai, Naawuni gaafara. Bia maa ŋuna yɛlimaŋli yi nya o ŋuna, wa n tiɛhi yɛlli kam palim ma. Yɛlimaŋli a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛm di niŋ ma nyaɣisim pam. Di ŋmanila m ba ni neei. Di ŋmanila a yaba ni neei. Yaba ni neei. Dinzuɣu ka chɛ man ni ʒiya ŋɔ nia yi ku nyami ka mani nyin di yi nya paɣa ni a bo ka vihi li ka o ka yi dana. Bɛ viɛli hali ŋun maŋmaŋ n-kuli yɛli ba. M bi nya bi so a yɛn nya n-vihi o ka o ka yi dana mani ŋɔ ka n ku zaŋ o ti a. Masha Allah. M bi lahi nya ni yɛn timi yili shɛli n tiŋgbani ŋɔ ni nti bɔri paɣa lala yili maa ni ni n yuli ka bɛ zaŋ paɣa maa ti ma. To a mi ni o wuhi ni o ka yi daŋ ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Naawuni gafara, paɣ ka a nya ma. Tɔ! Yɛlimaŋli n-dihi tabili, wumsibu yi nyɛ zaɣ yini, di wumsa gbaai, ka nintiɣili be n sani ka di wuhiri ma ni. Naawuni chɛ ka n di n-saɣim tiŋa. N ni wum salisali zali pal shɛŋa zuɣu maa, a nyɛla ninvuɣ so ŋun ni doli li. Amaa n yɛn bɔh a mi, a mi yɛn ni bola kpɛna n-du duhirigu puuni m min a kɔŋko ni Naawuni? Ka a yɛli ma yɛlimaŋli ni gban shɛli zuɣu a ni ti yɛn ʒini ŋɔ, a mini gbampiɛla maa n-daa beni maa, a mini gbampiɛl so yi ka bia, yi bi nam zuliya. Sarji, man lee ni ku yɛl a shɛm maa, man mini gbampiɛlli ti ka haraka, ti daa ka haraka. Oi, maa mi ni n ku saɣi m birigi a zaligu. Lala nyɛli. Hii, n ku niŋ din yɛn niŋ ni m miligi a suhi. Achiika. Hii, di zuɣu Naawuni gafara, a noli ŋuna. M bi yɛn niŋ hankali saɣiya ti ya ka n ni tooi doli bee ka n ni tooi n ku tooi baŋ di zaa, amaa n ku saɣi m miligi ka chɛ chɛ a zaligu ni mani. Suhudo shɛli ni bɔri maa n-nyɛ li. Inshallah. M mi gbampiɛlli ka bia, m mi gbampiɛlli ka bia. Bo, bo, n shiri dɔɣi a yi. Ŋuna m-paɣiya, Naawuni deei suhigu, Naawuni deei suhigu. Fuseni maa mi tini yuli n booni li jaŋbiɛŋ tulim tulim ku nyɛli ni sa nya ka ti di fiila maa ti zali shɛm maa ni din chaŋ n deei n kana maa ni ti ti bahi tuɣili. Naanzu ma mi laa saha ka a zani maa. N yɛla nimmohi zaa yɛtɔɣa ka a gba yɛli ma nimmohi din zuŋɔ ka ti lɛbigiri li ni a saha. N ʒiri ku kana ŋɔ ka a bɔri ni a lɛbigi li yɛli ni a saha. Nyama, yɛlimaŋli din lee nyɛ a saha ka nyii lee niŋ ŋɔ, to nyin zom yi dini. Naawuni zuɣu, ma sani laa jaŋ. N tiɛha ni yɛla maa a bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Hmm? A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa yaa m pala ninvuɣ chaachaa. Nyama silimiin tiŋa eh? n gari yuun pina ka kuna ka na lan chani ka kunna n-chani ka kunna. Di zuɣu kaman man ni ku nya ŋɔ maa, bari n kam pun yɛl a maa, jaŋ bia ŋuna tulim tulim ŋɔ din pala buzuɣu muɣiri koligu. Man ku bɔri ni a saɣi ti ma ka n yina straight amiliya kaman yɛn niŋ. Maa mi ni nir ku tooi nyɛ paɣa ka m bɔŋɔ maa ka lan go n-ʒiya go m-mali zilizili yɛtɔɣa ka n ti kana ka a niŋdi a saha ŋɔ maa yɛlimaŋ Fusena nyin ku daam a daa saha ŋɔ baɣili ka chaɣ ti tɔɣisi nimmohi yɛtɔɣa. Seriously, honestly, I'm telling you. Yeah. N wumya, amaa n gba nimmohi m-bala maa mini so mali alikauli. How? How? I mean how? Ka lala niri maa lee bemi ka na bo shɛm o bee? Nyin ku tooi understand li. Oh damn, Charlie, come on. What do you mean? What do you mean? Man ni ʒiya ŋɔ, man je ka man niŋ nimmoo ka a niŋdi a sahi. And mostly, man ni pun kpahim gba kaman Tamale paɣasara yi tooi mali ŋɔ maa saha pam. Kaman n ni ku kana shɛm ŋɔ maa ka a na go n-go m-mali a, a mini so m-mali alikauli, a mini so m-mali. To hell with that alikauli, just concentrate on me. Nyama, dabisi maa zaɣa niŋ n ni. Nimmohi zaa ka n yɛra ka n diri. Nimmohi. Naawuni zuɣu sani n-daa. Man ni nya ŋɔ maa, I'm ever ready. So yɛn yɛl a mi. Di pa shɛli a ni na bi mi ma pam maa zuɣu ka a yɛri shɛm ŋɔ maa. Kuli ma nti dɔni n-tɛhi viɛnyɛla. biɛɣuni then you give me the feedback. Is that right? Is that clear? Yeah. So think about that. Yeah, no problem. You can go. No problem. Okay. N kana sanati niŋbu eh? Bɔ ka kan sanati a tɛhi ni bi nyaami bo n ku nyɛla mino di pala so n jɛlima n nimbihi ayi n nyɛn ya yi niriba ayi kara man ka a ŋmari ʒiri eh? Naawuni n gbaaga tima Ai fama mo yɛtɔɣa tuma yɛtɔɣa tuma nyɛla yɛtɔɣa shɛli yɛri ŋɔ maa eh yɛtɔɣa tuma n nyɛli n yɛn bɔhimi kamani shiri ku ʒiɛm a suhu ni yu shɛli bee zaŋli bahi zuɣusaa ni di lu tiŋa wula ka a yɛn niŋ a yɛn gɔhilimi bee a yɛn chɛlimi ka di lu m-bahi yoli? A ba ti pahi n soli ka n tɔɣisi a din beni, a suhu maa yina. Wula ka n suhu ku yina? Binshɛɣu din nyɛ n suhu ka so yɛn zaŋ li diɛm ka n ku yɛn ʒiya n-lihiri li lala bee a tɛhi ni m bi yu a mi? Nyama, n ni bɔri ni a baŋ shɛm, nyin yi chɛ ma ka bɔrila ŋɔ, tɔ nyin cham ti be o sani, di ka a ti dariti n suhu lala. Naanzu m-be sagaŋ zom na ka n tɛhi yɛtɔɣa shɛli maa m-bala o. Ti sa ku chaŋ kpari yɛli maa ni ka o sa nya ma yɛn ni o bɔri ma mi ka bɔri ma ni ni No ma ni bo. yidana. Kaman yɛn ka. Eh? O sa diɛmdi ma mi. Ayo na ka yidana. Shena. N yɛn bɔha a mi bini boli binshɛɣu salima maa a mi salima zaashee Fushena ka wula ka n daa yɛla a mi nya ka so zaŋ o salima pali zuɣusaa ni sokam lihiri li a mi nya ka so mali salima ka diɛmdi li kai Fushena ka n zaŋ a leegi n salima ka a ti mali ma kpɛrita Ka na ka yidana sama ŋɔ bahi to a ka yɛn niŋ shɛm ka mani ŋɔ ka n lan dihi tabi ni a bɔri ma chɛma ŋuni ka a bɔra sama ŋɔ bahi to di di bi tu ni a diɛm di di bi tu ni a diɛm n yɛli so na ka yidana ka mi ni man ŋun ʒiya ŋɔ n yomi ti paai tariga ka bi mi ni yɛn zaŋ a buɣisi binshɛɣu biɛhigu ni. N daa bola la malaika ka yi yɛn tumya domi so n-ku tooi saɣisi binshɛɣu Naawuni ni nam ŋɔ maa, amaa a ni tooi zaŋ a ŋmahindi salima ka zaŋ a leegi n salima ka ti mali ma n-diɛmda so a zaa zaŋ kana n zuŋɔ a nya ka n di ka nyu bee bɛ yaami ni n dimi ka nyu a ni nya ma shɛm ŋɔ lala ka m be Efishena a zuɣu ka n kɔɣisi ma Sɔhi zaa m-bi di bindirigu. Naa ni bɔhi a tuma, n kani yɛn yɛl a shɛm. Niŋmi solo, sagani niŋmi solo. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi wurim li. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi yiɣisi li. N yura Fusena a kɔŋko yurilim kurima ni. N yura Fusena a yurilim ka m mali. Di bɔra din be wula, man pala ŋun ni tooi yi a nyaaŋa. Niŋmi suulo, Fusena, niŋmi suulo. M pala ninvuɣ biɛɣu dunia ŋɔ n-yɛn yi a nyaaŋa. Niŋmi suulo, Fusena, niŋmi suulo. M pala ninvuɣ galiŋ dunia ŋɔ n-yɛn yi a nyaaŋa. Dunia ŋɔ man bi nya paɣ so m pala Fusena n-yura. Dunia ŋɔ man bi nya paɣ so m pala Fusena n-yura. A yurilim kurima ni, a yurilim zuɣu ka m be. A yurilim kurima ni, a yurilim zuɣu ka m be. M bi nya so dunia ŋɔ puuni ka o paagi n yura. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi yiɣisi li. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi wurim li. N yura sakani a kɔŋko yurilim ka m mali. N yura sakani a yurilim kɔŋko kurumani. Dunia ŋɔ puuni man bi nya doo ka o paagi n yura. Sagani Fusena wa di chɛ ka tɛha gbaai ma pam ka chɛ ka gɔgaligu gbaai ma dama wula ka n yɛli lala n di bi tɛhiri ni ŋɔ maa zaa naan kana lala amaa Shiitaani m-bala aliheri na ʒini be luɣ shɛli polo ka Shiitaani bi dahindi ya. Aliheri be luɣili kam Shiitaani dahindi ya mi. Shiitaan mi yi yɛn dahim ya, o dahindi ya mi ka yi niŋ o ni dahim ninvuɣ shɛba ŋɔ maa, yi bɔŋɔ, wallahi ka yi ku ka a tari maa. Yi mi bi bɔŋɔ tam kam zaa yi yɛn bela fitiina polo. Husseina, a nya ŋmɛri shɛli sagan ni ŋmɛ a maa? Bidibigi maa zuɣu ka o ŋmɛ a maa, Shiitaani maa n-na kuli bala maa. Di zuɣu di kpuɣili yɛtɔɣ shɛli, zaŋ li ka di leegi aliheri n-zaŋ ti a. Sagani, a mi ni niŋ o shɛm maa, saɣisigu m-bala maa. A saɣis o m-maa. Tundi din mini ya zaaha ni du n-tamla adiini zuɣu, ka a mini Fuseyna beni ka di nyɛla musulinsi soli zuɣu, n Duuma la Naawuni ni bɔri shɛli ka yi du n-tam maa, mani m-paɣi Naawuni. Dama amiliya ka yi niŋ nia, ka n gba suhiri n Duuma la Naawuni ni o niŋ ma yiko ka yi lo amiliya maa. Aliheri shee m-bala. Yi mi yi niŋ amiliya maa, n gba zaa suhirila Naawuni ni n Duuma la Naawuni o ti ya abarika bihi. Lala maa ka n daa zaŋ doli Iba. Suhudoo ni yɛlimaŋli maa ka n daa zaŋ doli aliheri kam zaa n daa nyari li mi. A mi paɣa mini yi be doo yili ka zaŋ suhudoo n-zaŋ doli doo, doo maa ni bɔri shɛli ka a niŋda, a yi dɔɣi bɛ bihi maa malila anfaani. A nya bo? Di zuɣu n suhiri ya mi ka tom paɣiri ya pahi ni yi dini suɣilo ni yi chɛli yɛlli kam zaa ha. Ka doli Naawuni ni bɔri ni o zali m mini ya shɛm. Sena, Shetani yɛn varisiya maa. N saɣisigu zaa chanila nyɛ Musa kam sani. Shetani n-varisiri ya maa. Shetani mi yɛlimi ni o yi be luɣ shɛli polo, o je aliheri. O mi yɛn varisiya ka yi niŋ daba ŋɔ maa ka yi bi bɔŋ o. Yi ti lurimi, amaa yi yi bɔŋ o ka yi dihi o vi. Di zuɣu m-pahiri a la suhu. Lala maa, yi ba ni daa beni, ariziki shɛli o ni daa mali maa zaa, o yɛlimaŋli n-daa ti o li. O ni daa zaŋ yɛlimaŋ shɛli n-zaŋ doli daadamanima ni o ni daa zaŋ yɛlimaŋ shɛli n-zaŋ doli ti Duuma la Naawuni. Hussein, a di lihi ni a bara a mali liɣiri. Di lihi ni a bara a nyɛla buŋka. Zaŋ yɛlli kam n-zaŋ jɛli Naawuni. O yi bɔri binshɛɣu ka ba zaa, nyin sɔɣi ti o sagani suɣulo maa nyin ka m-pahiri. Nyin ka n ku pahiri suɣulo maa, Naawuni pahiri mi yɛli maa zuɣu. Ami, di zuɣu n kuhiya ka paɣi. Aba, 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 ka Naawuni deei suɣulo. Aba, nyin dee niŋ o tima ŋɔ ŋuna, o yi ti paɣi Naawuni, a wum o niŋ shɛm. A nya o ni yiɣisi n-damdi n-yɛli ni o tum taali. Man gba zaa mani haʒiya n-chɛ o taali n-duli o hal ni biɛɣu ni chɛ. A gba zaa yi ti tum birigu ka o suhu yi yiɣisi, a nya o ni damdi ma shɛm ŋɔ maa, lala ka a gba yɛn yiɣisi n-dam. Ka yi dɔɣi a barika bihi. Paɣa yi jɛmdi doo di pala a dɔɣibu. Paɣa yi doli doo ni bɔri yɛtɔɣ shɛli, ka a bi dɔɣim mi. Dom biɛɣu ni a bihi gba zaa sa yiɣisila bɛ anfaani zuɣu, ka duuma la Naawuni ka o gba nuu pa a zuɣu. Di zuɣu m puhiya ka paɣi. Oh, n doo ba, a daa yɛli ma yɛtɔɣa zuŋɔ ka n nyɛ li. A yɛtɔɣa maa n daa ku ti li kaman di pa ku di ma hali ka m bi lahi mi ni yɛn niŋ n shɛm. Nachimbila, nachimbila daa bi yɛli ni o bɔri ma. Ka n zaŋ o n-diɛm diɛm. Ashee ŋun ninmɔhi zaa m-bala. Nyama, n yi yɛl a din mali ma zuɣu maa ninni, a nya pumpɔŋɔ sagani ni niŋdi ma shɛm. Wula ka n daa kuli yɛla? Pumpɔŋɔ nachimba ban ku ʒi diɛma, bɛ ʒi diɛma. N daa pun kuli yɛla alikauli shɛli din be a mini Sagan sunsuuni maa, alikauli titali m-bala. Di di ku tu ni a yɛli doo maa yɛlimaŋli, ka a yi niŋ ni o diɛmdi a mi o diɛmdi a maa yo zuŋɔ din dira. Ai n doo ŋun ni daa maŋmaŋ daa tahi ni diɛma n-nyɛ li. Di zuɣu ka man daa mali o diɛma, a bi mi ni o nimmohi chaŋya ti paai lala. Ban lan ʒi diɛma yi. Kundi n zaŋ mi diɛm ka di ti di a ka di dira. Ai n doo bi nyɛ ŋuna bi ku yɛri nimmohi yɛltɔɣa ʒimi lara ka bo siya lara m-bala. Ai. Amaa ka shɛli na ya nyin chɛli ma la, n zuɣu na biiya pam. A gba paŋdila a maa ka a yuli yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Dama n go galigi nyɛla a go galiga, ka n yɛri a nimɔhi yɛtɔɣa ka a zaŋ ma mali lara. N je lala a saha maa chɛli li. Ka ŋɔ n-nyɛ dali ka a jimsira. Ka a ni ku chɛ yɛla kam ka kuli nabia maa bɛ yɛli. Ai, ka wula ka a gba ti lan yɛri maa? N do man chɛ yɛla la, wula ni wula A kuli la bɔga. Bɔ bɔga. Tana ku di a buya mini ya kpɛra ka ka tamali sheeki. Ka niŋ sagani ya. Ka chɛ a na ku ŋmali a ʒi. To zuŋɔ iya yɛm ni kama pumpɔŋ ni n zaŋ ma mi wula ka yi niŋdi shɛm maa? Ti chɛvuri bee ti yɛla shɛli? Ma so yɛ shɛli. A'a ma bɔga yi kpaɣi ti zaa suhu yɛn paligi. Amiliya ŋɔ naan ti ku mali yaa hali. Nyin chɛla n bi bɔri di chɛli wula ka yi niŋdi White shɛm? white. Niŋ gbaari o gbali o chani n taali pam ni o daa nya yɛltɔɣa shɛli maa. Yɛlimaŋli n-daa biɛli la n zuɣu ka ti chaŋ kpari o ya ka nachimbili so ti nya ka yi niŋ bɔri la. Yɛlimaŋli n ʒi m-mi lala nachimbili maa. Tɔ! Ka ti yi nimaani kuna yiŋa. M bi mi nachimbili maa ni niŋ shɛm hali nti bɔhim paana yiŋa. N kana ti yɛli ma o nia ni o bɔri ma mi, dama ni daa bi suɣi ka n yɛl o yɛn malila yidana. Ashe ti ni diri lala fiila maa tam shɛm maa, sagani nyɛya ka o suhu yiɣisi na ka n chaŋ ti balim o kam. N daa niŋ n nambɔɣu kam zaaha n-niŋ sagani ni o baŋ ni kaman o ni nyɛ shɛli maa ka lala m-bala. Ka sagani zaɣisi ka di kana ni ti yɛla ka a di polo la, dama nyini n-su ti. Nyini ti a ko ni ti o yuli o ka o ku, ka a di yɛl o zali ti ba. Ka bɔ ka a bɔri ni Naa. Naam so. Naa ni a yi bɔri n kuni a daa bi zaŋ paɣa bɔbu yɛla doli ma. Ka n daa ti labina ti yɛra yɛn nyɛ paɣa so ni bɔra. Lala bipuɣimbila maa n-ʒiya. Lala nachimbila ŋɔ kuli n-lo ni o yɛn saɣimla m mini Sajan alikauli maa. Fitina yɛtɔɣa maa yɛla, ŋuni n-nyɛ Sajan? Naa ka chakam be o zali soli. Mali yɛltɔɣa ni nyɛ chuɣu chɛ. Ha wa wato n daa yɛli maa bi so a nyɛ ŋɔ. Naa ŋuna ŋun ka nyɛ ka o niŋ ti ma maa. Yɛlo ka taɣibu so o yɛla zuɣu ka paɣa o. Nana taɣim paɣa n kam buɣisi o la. Naa, bia ŋɔ ka o lu m-pali palli shɛm maa. Naa, n ni boli yɛl shɛli kam zaa din be bia maa ni. Oi, naa, labi lihi din viɛnyɛla. Saawara, ni yɛla ya ka a paɣa bɔri o bala maa saɣiti ma ka niŋ suhu. N yɛla yɛltɔɣa shɛli maa di zuɣu saɣiti ma lala ka a paɣa bɔri o bala chɛl o ka taɣi so. N ka yɛltɔɣa shɛli ni yaa ban diri nyɛla a chɛ o ka paɣa bɔri o bala daa zo bee wula? N daa lɛhi hankali ka chɛ o taɣi so paɣaba maa mi yaɣiya. A niŋ a hankali ka tiŋ ka chɛ o. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti maŋ ku tooi yiɣisi li. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti maŋ ku tooi wurim li. Yura sakani a kɔŋko yurilim ka m mali. Yura sakani a yurilim kɔŋko kurumani. Wula ka n yɛla? Eh? Wula ka n yɛla a shii ŋɔ? Ma ka force n nyɛli ka kpiɔŋ shɛli n nyɛli a bi bori. Di zuɣu a yɛrila a suhu. Ai di chuɣu naɣim mi. Nyam yɛltɔɣa din ka a fahiri ʒini shɛm maa di bi niŋ. Ŋun ni nyɛ a la a ti a fiila maa ka nyɛ sa ni tɔba a maa a bi pun mara bɔli. Yi kana maa yi nyɛ o ʒi ʒi shɛli ŋɔ. Soli ka n yɛl o maa. O ni daa viɛli ma kparili maa, ka nachimba suhu n yɛn ni o buri o, ka ŋun mi kpuɣili diɛm, ka gba zaa ku zaŋ n yɛli yɛtɔɣa maa ka di ŋmanila ka nachimba ti ku lan du n-kuhiri o zuɣu ni o buri o. Ka yɛla yi bo yɛ di di ʒe ko a ni pun yɛl o ni a bi buri maa ka fɔɔsi bɛ di chaari di tɛhira. So dɔya mi laa ka o buri o. Ka nachimba maa ni tiŋ ka niri nyɛ. Ya polo naa. Aisha, maa wumya ni ya ŋɔ naa maa dapani m-bɔŋɔ. Ni o daa bela sambani polo tɔbu ka daa nya ma yɛli ni o bɔri ma, ka n yɛl o ni o zuɣu ka m min o m mini Sagan daa ti zali o. Ya ŋɔ naa, kulla ti ya ŋɔ naa ŋɔ bia ŋun ku be sambani ni ŋɔ. Wa, nyama, a ʒiɛla amaana, dama alikauli n-nyɛ li. Di yi nyɛla lala niriba maa wai boli a mi na nti yɛl a zaɣila m bɔri a mi. Nyin yɛlim o ni a mini so m-pun beni, a so m-pun pala alikauli ni yuri a ti paai paari shɛli, man bi bɔri binshɛɣu din yɛn dam a haŋkali. A mi di chɛ binshɛɣu dam n haŋkali. Di zuɣu yi yi min o doli, di yi nyɛla yi chanimi ka lala nir maa doli, ŋun yi kɔŋ zilinli din ni ti labisi lala nir maa, nyin ŋun baŋsim lala doo maa, o mini so m-pun beni. Lala nir maa mi sokam mi o ba ni o ma mi o bia. Di zuɣu ti je vuri nyin bihi maa tarim ŋɔ. N jɛma ka tim, n jɛma la tim, ya ŋɔ naa o, ya ŋɔ limam o, ya ŋɔ naa zo o, ya ŋɔ laandan o, ŋun dee yi tuhi a soli n-yɛli m bɔri a mi, nyin yɛl o malila yidana. Alikauli n-nyɛ li. M mi pa ninvuɣ so ŋun yɛn yiɣisi alikauli. Nyama Fuse, n yɛn yɛlimi di chɛ ka n haŋkali dam. Nyin dee yi niŋ yiɣisi lala alikauli maa, a ni dam n haŋkali. A mi yi dam n haŋkali Naawuni zuɣu, n gba zaa ni dam a haŋkali. Yɛlim lala nir maa ni a malila yidana. O bi chanila jaajaa. M mi ni nya ka o za zaashee ka yi min o doli maa, n suhirila Naawuni n-tiri yi niriba ayi ŋɔ. Ni duba la Naawuni yihi yi gba mabihi polo, ka ti zaŋ ti ya ka lo amiliya ka yi chaŋ ti ʒini dɔɣi abarika bihi nti ti anfaani bihi ka ti bɔra. Di chɛya ka bɛ boli ya yoli. Asiba zaa ka bia ŋɔ ku fo. Asiba zaa ka o fo ka n wali fom maa je. N bi baŋ binshɛɣu din niŋ. O mini sagani maa daadali ŋɔ m bolila sagani na nti yɛli yɛlo. Bɛ mi bi jɛndi mi yɛli ma bɛ ni yaa ka zaŋ tuɣili ma n-tuɣili m mini o. Bɛ kula ni naŋgban kpeeri ka mi la paɣa mini doo ni yi ku beni ka Shetana ti varisiri ba la. Ashee ŋun na bia maa niŋ la, o yi nya o na bia ŋun zaŋ ʒi o ʒii fa. O yi nya o na bia o di chaŋ ma yɛli yɛtɔɣ shɛli ka bɛ ti yɛli ni mani. Di zuɣu yihim li a suhu ni. A wum ni yɛla maa? A wum ni yɛla maa? Yi niriba ayi maa yi gba wum ni yɛliya maa? Yihim li a suhu ni. Yihim li a suhu ni. Di zuɣu m bela duu puuni ha n-wum a ni yɛr o maa. Di zuɣu ʒiri ma ka yi deei fiila ni nyɛ shɛli. Ku yihila yihim o a haŋkali ŋɔ ni. To chamiya. Di yuuya o. Yi ku chana ŋunkam tuhi ya soli, yi chaya ka o baŋ ni yi zala zaashee. Bɛ su ya mi ka yi chani maa, yi bi nyɛla tamaligu n-nɔri jamjam kaman wula. A yi silimiin tiŋ na ka yi nyɛ nabia, di zuɣu wula? Ka a kana ka bia ti di bahi yoli ka a a chaŋ ti n goli lam lam shɛba ŋɔ maa, a naan ti naan gumsi o gbaagi ka a kana ti nya o ka a kɔre kpe o ni. Oi! Diɛma ka bia waari ya. Suɣulo Sakora Production n gahiri nuu boonda ni gaa wula n-kpe n-gabi neei wula ni, di zuɣu sɔŋmi ti ka ti gabigi li. Nachimbila yuli booni Ashishaɣu ŋuni n-daa chaŋ kpe o yɛla ni Dagbanli sinii palli ŋɔ ni. Ka yɛlli ŋɔ ti lɛbila alizin chinchin ti o, o ku tooi mili, o mi ku tooi zaŋ gɔbi. Mana di laa yuli maa di sabi pa alijanda zuɣu laa yu shɛli a ni boli maa a lihiri alijanda zuɣu dundoli a ni tooi nya ka yuli ŋɔ paya Taslim Larabawa zilli zuɣu Taslim. Nachimbili ŋɔ chaŋ kpe paɣasara ayi yɛla ni. Tuuni dino la n-nyɛ Latifa, ka Latifa yuo hali ti yɛli ni bo m-bala. Ŋun dee baŋ ni a yuli ŋɔ, ŋun pahimi binshɛɣu gbahibu maa ni. Ka ʒiri ku mali dihitabili daŋ a bɔri ma. Hali nachimbili ŋɔ ma yuli booni Waariya tu ni biɛra. Paɣasaribili ŋɔ kpaŋ o maŋ hali m-paɣi kari nyaɣa ŋɔ hali ka o ti nya alaafee. Paɣasaribili ŋɔ. ŋun pahiri ayi la mi yuli booni Taslim. Nachimbili ŋɔ ba yuli booni Kalaayɔbu ni biɛra. Taslim daa arizichi ni o kpam maŋ ni ka Kalaayɔbu ti nya alaafee. Taslim, To ma ŋuna, man yi kɔŋ a, to mi ku lan puhi jiŋli. To zuŋɔ neei wula maa kpe n-gabi gaa wula ni. To mi bi zalila amiliya dabisili, ka Waria tu pɔti ni Latifa n-tu ni bɛ bia ŋɔ niŋ amiliya, ka Kalaayɔbu mi pɔti ni Taslim n-tu ni bɛ bia ŋɔ niŋ amiliya. Ka o yi woli niŋ babababa n-zaŋ bia maa di puli. Alikauli kuri maa ka ti zali li ya. Man ʒi ka ti yɛn di maa, ka a yɛli Latifa ba ni o ma wuli. Wula ka ti ku bola ni a sɔŋ ti ka ti gabigi yɛla ŋɔ? I say send me the money. If you don't send me the money, Dagbaŋli sinii palli m-bala, bɛ boli li mi Nyini. Suɣilo Sakora Production tira lahibali ni a yi wum bolo ŋɔ dabisili shɛli, tɔ nyin cham bɔhi sinii palli ŋɔ yɛla, Nyini. Ka Yaɣinaa n-daa kpuɣi sooŋgu koligu ka bɛ gbaag o. Tɔ ma di wuhiya ni wɔbigu koligu la ni daa barigi la, ŋuni n-daa lahi kpuɣi di gba. Sinii palli m-bɔŋɔ, Nyini. Ka kpɛtiba kamani Nindo Kantɔŋ, Dondira, Abɔrimahim, Lɔya Gbaɣinli, Kalaayɔbu, Waariyatu, Kolekole, Zakiu, Ashishɛɣu, Taslim n-ti pahi Latifa ni Buupii Kulikuli. Ban bɔri sinii ŋɔ saali ni bɛ ti kɔhi, Suɣilo Sakoro Production bela Lamanshɛɣu, o sani maa ka a yɛn yaɣi ka naan paai Radio Justice. Haji Jumai sani di beni Ataya Base, Zaan Suma Production, Agbirisa Kokolan sani shee maa di beni, ka lahi be Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Lihi sinii ŋɔ ka ti woligi yɛla. M mina zaa n-daa beni ka yɛlli ŋɔ pili, to di zuɣu chɛ ka m mina zaa lan doli chaŋ ti nya din yɛn naai shɛm. N teeri mi suɣili o Sakora Production daa yihi Dagbanli sinii na ka boli li Kuŋmani, ka ti daa laɣim lihi di part 1 and 2. Ma di mali bukaata ni mina zaa lahi bori shee lihili. To ŋuni n-labina ni Kuŋmani part 3 and 4 ŋɔ, to ma di saha di tuya ni mina zaa lahi bori shee lihili Kuŋmani part 3 and 4. Bɔ n-lee chɛ ka kuŋmani ŋɔ maa ka di bi gbaai ti zaɣ yino kam? O talahi bihi n-kul nyɛ ti, ka kuŋmani maa bi gbaai ti, ka ti chaŋmi nti gbaarila nyini bia. Oo, a ni bi dɔɣi ti zuɣu. Ka o tooi pala ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ maŋli gba. Ma din biɛri maa m-bala. Zom Naawuni, wahala shɛli daadam ni di yi ŋɔ, ka ti kul bi gbaai paɣ yino gba bia di puuni, ka ti gbaarila jɛrigu jɛrigu ŋɔ. Biŋkɔbigu ŋɔ ka ti chaŋ ti gbaarila ŋuna, kpambaliba ŋɔ bɛ ni ŋubila gu biɛri zuɣu. O haŋkali nyɛ dini? Haŋkali din ka o mali. Kuŋmani part 3 and 4. Teemi ni daa zaŋ lahabali shɛli ti a part 1 and 2 maa puuni, amaa kali maa ni wuhi ni bɛ ba kalinsi nyaaŋa bihi ata ŋɔ yino tuya ka Kuŋmani gbaag o la. Kuŋmani maa daa zaɣisila bɛ zaɣ yino kam gbaabu. Ka n daa bɔhi yaa mi taali bo ka bɛ tum bee kali maa puuni ninvuɣ so m-bi tum o tuma viɛnyɛla. Bɔhisi ŋɔ zaa labisi be sinii ŋɔ part 3 and 4 ŋɔ puuni. Kuŋmani part 3 and 4. Kpɛkpɛtiba kaman Zimbo, Nindo Kantɔŋ, Naa Sakuɣili, Buupii Kulikuli, Achiri Damankuŋ, Paɣajurigu nti pahi Gonda ka che ban pahi. Ban bɔri sinii ŋɔ saali chaŋ Suɣulo Sakora Production sani. O shitɔɣu maa bela Lamashɛɣu pali daa ŋɔ zuɣu. O sani maa ka a yɛn yaɣi ka paai Radio Justice. Amaa di be Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani kɔhira, m-be Haji Jumai sani kɔhira, ka be Razak Zaan Suma sani Ababu, Kuŋmani, Part 3 and 4. Kula. Na, Bawla. Na. Na, Yonuma. Kula. Na. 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 Paro. Na. Na. So jelense. Na. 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 Ko adan yiwo. Inshallah. Eh, eh, bata gbihiya. Eh, Gombian. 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 Eh, Bukula. Eh. Na ntima. To. Domin tima maa ni kana ti paaga. Domin di pa ni yiri bambooni ŋɔ ka niri yɛn paai ka o mi yɛli shɛŋa zaa ka di lɛbigi. Niri chaŋ luɣili kam a ni bahi chaŋli birabira. Di so ka naa tim a sani. N ba wulana. Di zuɣu Binshɛɣu din beni eh eh a ni yiili n tu. To binshɛɣu din tahi ma na m-bala. Eh, m ba wula yi ninkura n-yɛliya ni na ŋun dee yi mali tɔhi kpiɔŋ to amaa mɔɣuni nim ni ŋubu kula mali o takahi bee ka lahi nyɛli To eh naa yɛli ni yi kana ni man zaŋ n zaŋ sɔŋ naa zaŋ fi yɛma ni wula to don an ba wula gafara ya abba gafara yandi bukuru no kuru sabu jira ali ko jiro demba ngura ngura chendu chambia ka tumo lab yiŋa bi ʒin je ba ko de ti labi Ni tiŋ naa moon o puli m-moon ni n-yɛra ka moon o supuligu, ka zɔna ti paai man biŋkpila naa. Ni n-gabigi din sɔɣi n-ti o polo ni. Bɛ kurim ni o kurim sa, bɛ ʒiri ali ka o ʒiri o diɛmba, ŋmira ŋmira chɛndi o chaŋ bia ka tum o labi yiŋa ni bia ʒi n-je bala ka o deei ti labi. Din wula yɛl kurili ni n yɛla yaa ni tiŋ naa ni bi mi n piri o nyingoli ni ka mii maa nyɛ mi shɛli din nyɛ gɔgaligi zaŋ ti o o ku tooi chaŋ tooni o mi ku tooi labi nyaanga di timbu ka o tiba maa na ka di bi yi shɛli nyɛla tiŋ naa zuu ŋun be gbampiɛla ni la o kuna bee o bi kuna o kuna o kuna yɛl kurili ni n yɛla yaa abba ni ŋun su kuli yuli ni ŋuni n suligiri li chika tiŋ naa zuu maa chika o ni kuni o nyɛ bipuɣimbila niŋdi kuri lala bipuɣiŋga maa dini muɣisi tiŋ naa n-lɛbi gɔgaligu ti o ka o bi gbihiri ka tima na kpɛma ka yɛn yɛla m ba wulana ni deemi bini sɔŋ ma pala a bini. Chika. A gbaaya? To amaa yɛn zaŋla tibili ti a ka a zaŋ kuli ti ti sachi. Ni lala bipuɣiŋga maa ni o saɣi ti zuu ka o kpuɣi o. Ni zuu ŋun daa yi kpuɣi o, tiŋ naa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn paagi o ba yili. N yɛrila tiŋ naa ni kpuɣi kpari shɛli ʒiya kuli ni nam maa, ŋun na bɔri tooni chani ni zuu ni di kpuɣi bipuɣiŋga maa, naa di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ tooni m-paai ti Dagbaŋ na shɛli ti zaha ni yuuna. Bɛ kpula a yɛli yɛltɔɣa. Yaa yɛli yɛltɔɣa. Wɔbigu bɛ ni lomi. Ya wɔbigu mi yɛ bini ka a yɛn siɣi dini. Saɣa Di mali siɣa. Laa n-nyɛli. Domi wɔŋubila gabili kuhi. A mi zaɣ muna maa bɛ dini di kani biŋgali maa nyɛli. Yo ka sakɔri. Sakɔri tula ku nyaŋ jɛrigu ŋmira ŋmira chɛndi ŋɔ ni din chɛ yuŋ ka kara yaa nima ka a di chaɣ biɛɣu nii. A nya bipuɣiŋ maa yaa ŋun ka o ba daa dɔɣi ka lɛbi arizichi lana. Di zuɣu bipuɣimbila maa nyɛla ninvuɣ so ŋun ʒiri ŋmari shɛli eh, ka lala ŋmari maa chana ni arizichi ni anfaani. Naa zuu yi kpuɣi ya eh, naa yi paai o ba yi di ka di yɛn niŋ shɛm o zuu maa gba ti yɛn ʒinila gbaŋkpahi nam ni. A ni yɛli bɛ kpula, a ni yɛli yɛltɔɣ shɛli maa, n ni zaŋ li n-ti yɛli. M ba wula hal a kuli ti yɛli tiŋ naa ka o niŋ li fa waɣili, man biŋkpila naa yɛn ʒinila kpe ka nya li yi ya maa ni, ka yiɣisi kpe n-kana ti baŋsi tiŋ naa eh ni o kpaŋ o maŋa ka zuɣu kpuɣi bipuɣiŋga maa n-lɛb o paɣa ni ka o paagi o ba yili la ni o kpam o ni di yɛli yɛltɔɣa shɛli la m ba wula bi shɛba ban be guli nyaaŋa diɛmdi ŋɔ ti yi bɔri ni bɛ. kahigibu ti ba domi yɛtɔɣa muna ka ti yɛri maa. N yɛlimiya ni bipuɣiŋga maa nyɛla alikauli ni amaana zaŋ ti tiŋ naa din chuɣu je ni zuu bo. Din ka o chi ŋmaagi amaana maa labi. Man ninsal n-di fu n-deei n-gbaari alikauli. A yɛtɔɣa maa m-bi chihi, yɛm bi chiha, dama m pun mi a tumtumsa ni nyɛ shɛli. M bi yɛn chɛ a yɛtɔɣa maa di darigi ni zaŋ ti ti ma kom zuɣu. A kul nyin ye tiŋ na, a bi chaɣiri paag o bee a ye tiŋ na ka o mali vuri tiŋa. Man binkpula ni a yɛn ʒinila kpe ka nyɛ ka kana yiŋ ti kahigi tiŋ na. Dagbamba yɛli ni bia ŋun nuu viɛla ŋun samdi kpɛm dɔri nyini m-ba wula ka n kpee nya tiŋ naa maŋmaŋa ka n kpee nya o, amaa ti yaannim binkura ni kuli ma ka n ʒiya la zuɣu ka yi zona ti paai ma maa. Di zuɣu tiŋ naa maŋmaŋa yi zaŋ li vu tiŋa ni kana ti chuɣu baŋ ni nya yɛtɔɣ shɛli di puuni ka zaŋ li tiri o maa, kuli ma. Bɛ ni yɛli ni binyɛhiri chihiri di chihiri maa, ka din chihiri zaa n-nyɛ zaɣ biɛɣu. Domin Dagbaŋ ŋmani yi ŋma ka a bɔri a ni shɛli. Dagbaŋ mi yɛli ni ŋmani yi ŋma, a ni tooi shɛli, amaa laa ŋun yi ŋma ŋuna, di wurimmi maa ka laa mi m-bala, ŋmani m-bala. Bia maa naa vuri kpuɣim o, o kpuɣim o ka nya ŋun yɛn bɔhi Dagbaŋ. Sabab ni gola ŋɔ maa ka yɛla yina Dagbaŋ kpɔŋ ni ŋun bɔhi ŋun niŋdi ba a bi bɔhi a ku.